Dalan. Kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Hintay ibasa ti Proverbio 14, versikulo 6 kan 7. Saan asumirib ti tao amang ipagarop nga isulaeng tinalaing. Ngem tinasaririt a tao nalaka ang makasursuro. Adaywam dagiti maag, awan ti maisuro daken ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Dumanon ka amaray, ngemnay, pasinsyakan taado ti wara nila kay ang nagkataman, ken nagragadyan na. Imbagkat ken ka tanalay nga agaramid iti aparador nila kay mo. Lamisaan, tugaw. No adda agurder, adda manen kwartayaw. Ay, imbag lang nga adda magastos. Nagngingi na amin na nagagatangan. No nalaing la kumamot ti anak ko nga agaramid iti kakasta, adda kumamot ila kumay. Imbag lang nga igatang mo't iti masapsapol. No kayat ni Jude nga anak mo, umay tumulong ditoy, tapno makasursuro nga agaramid iti tugaw, lamisaan ken aparador. Ibaon ko man nga rod ditoy, tapno makasursuro, maray. Nagaramid ide, ngem nagkamalay. Sana kasta, James Barok. Rukudumpay amin ti katindog na, sakbay aragad jem kan ilansam. Ragadjak to, kalpasan ama ilansak, tatang. Ay, madi Barok. Rukudumpay amin. Markam amin nagti pangilansam. Ay, kunak ano ilansak pa'y. Tapno maragadik, no atidog ti banger, tatang. Madi balong. Rukudumpay nga umuna. No narukod mo aminen, dila mangilansan. Kastagayam, tatang. Ay, kunak no ilan sa amin. Kalpasan na. Putdan ti sobra ti rukod na. Sayang ti kayo, no kasta. Basta surutam amin na iti surok, ha? Tapno may sakan to analaing akarpintero. Lumalaing kan, Barok. Ginatang da dya inaramid mo at tugaw. Masapul a lumaingak mo, takas ka ni tatang, nanang. Bastag tungpal ka kadagiti amin nga isuro na. Awan papanan na, no di lumaing ka, akas kan kwa na. Nalakamot gayam ti makasuro, nanang. No laket entrisado, kan managtungpal ka iti ibaga ti mangisuro kan ka, lumaing ka talaga. Mabalin mo pa'y nga artapan tinangisuro kan ka. Ha? Saan ko ang artapan ni tatang, nanang? Saan pa'y akadagitoy, anak? Ngam inton nakapsut ton ni tatang mo, sublatom ton ti trabaho na, kat mas nalalaing kanton. Ikagumaag, nanang. Barang magtangkuday tang ibagbagayo. Nagabu kayong samot dita shop dahil di ala kay Alex, nanang. Adda napan ko binulod kin ni Mari Reme. Nakitak dagiti napipintas nga inaramid ni Pare Alex a furniture. Nagmamayat. Napipintas ko nan? Ha! Nalalay ka ang agaramid iti furniture. Saan ko lang kita masangaw? Ay, nagsaumanon tay nalaing asumao. Nalipatan niyo kati na may sa akalaingan dito yung purok tayo, nana? Saan ko amalipatan asikati kalaingan asumao kan agbarte? Ay, di ta kayo nagkamali, nanang. Diyak lang amin pa'y masango ita. Hanggang no masango, kay saus. Adun to, dati yung may agparamid ka niya kay iti furniture. Nabiit ang nakasursuro ni James nga agaramid iti furniture. Mabalin nanto a pagsapulan day ta, inton mataenganan. Uming pa'y ti anak tang amunan ter aramiden na. Nasayat mo't tapno matulungan na ka, no, adda order. Adda pa'y nag-order kanya kanji sa bali apurok. Ado ita ti aramidak, bakit? Awan ka di ti makaambong nga agaramid ita banger apuraw? Adda may mayat ka no ti aggapo dito shop tayo. Sa bagay,
Adda nakangagak apulido kano ti panakaarami ti aggapo di ta shop mo. Idagdadamo akpay. Mabayag sa kunto malpas ti may sa tugaw. Kanayon akpay nga agkamali iti panagrukod. Adda pa di banking ti saka na. No agtugaw ka, kas kalamatumba, tasaan nga agpadadag iti saka na. Laita ti bunga ti kamali arukod bakag. Malagip ko gayam ti imbaga ni Mari Reme. Amabalin mo kano ti mapantumulong ijay shop da. Tapno makasuro ka nga agaramid iti furniture. Anya? Agbalinak akatulong da nga agaramid iti lako da? Tapno makasuro ka Tapno addan tumot shop mo. Apay ko mga inak katagpasuro kat amok met. No ammom, apay nga rod adi ka mo't agaramid. Imbag lang nga adda mo't ilako ta. Ngam sabali mo't into na rum tati mapan makibarkada. Agaramid akto ka di. Mala, mga ramid ka man nga rod iti tugaw tayo. Tane, awan pa'y tugaw dito'y balay. Nagpintas ti inaramid ni James at tugaw. Anyamat nga iti amuday dyan nga ubing. Kat no adda pa'y gatas iti bibig na nuar arigain. Ubing ko na, ngam adda nakita ko nga inaramid na. Ginatang pa yun ani kabestra. Nagpintas nga min ti tugaw nga inaramid na. Abay, sabat ka sabat iti dalan si Kabaro, ha? Kwa manong, inak agbunag iti tabla, nga aramidin mi atugaw kan lamisaan. Aya. Nabay, amumati agaramid iti tugaw kan lamisaan, Uwan manong, iso ti trabaho mi kan ni tatang. Ay, nagaluwad kayo, Ha? Tano ilokat ko mat, ti furniture shop ka. Awan to ti umayag paramid, weno gumatang iti furniture yaw. Kasta ka di manong. At dalat tamot siguro ti gumatang iti aramiden mi. Ay, saan ka mang namnam, mga dapay gumatang iti furniture yaw. No ilokat kuntaon ti furniture shop ka. Tatang, nasabat ko di tadalan ni Manong Jud. Apay no nasabat mo, Barok? Anda ka di parikot? Mangilukat to kanumot iti furniture shop na. Awan kanon ti agorder kan gumatang iti aramiden tayo. Adalat tamit. Saan mo pakadanagan na ita? Tatang, nalaing kadimot akas kada kayong agaramid? Amo pa yan. Nagararamid mo't ini ng nabayagan. Apay nga insardeng na. Awan samat ngamin ti ado akayo nga aramidin na. Kapanamon, Manang Nicole. Mapanak man agpaaramid iti lamisaan kan tugaw dita shop ni Manong Alex. Anta ka di tablam, Manang? Adda ading ko. Kayat ko nga ipaaramid alamisaan kan tugaw. Sayang dagijay atabla. Sa akong ti bang aramid. Nalalay nga kamatlang nga mitiday di alakay. Amom ka dijay kas iti inaramid da, nga ikanda pa'y iti ar-arte ti tugaw. Jay adda sinansabong akinitikitan iti sanggiran ti tugaw na. Nalakalang day tang aramidin, Manang. Day talamang kitigit iti sinansabong. Amok Day, akin tabla ka dagita. At damutan sang sangalam. Tabla ni Manang Nicole. Aramidak kan mo atugaw kan lamisaan, Nanang. Kita tamangan nukas laid yan nagkamali ka anang rukod. Iso asaan anasurot ti kayat jay nagpaaramid. Nabarte ka lang amin idi. Iso akas day tinapasamak, Nanang. Anya anabartak. Alwadam kit day tapno saan amadadaal day tatabla ni Nicole. Apay kumamadadahal ngay. Aramidak nga rod. Nasayat nga rod nukas ta. Tapno addan tumanen umayag paaramid kan ka. Saan ket aditaayan amin ni pare Alex. Ay saus, nalalaingak ng itiday di alakay, Nanang. Tatang, nang lukat mo't nga agpaiso ni Manong Jud. At damot araramiden na. Agpapada tayo kayat na tagsapol. Bayam atap no adamat pagsapulan na.
Amangan no pumayso tay kunana. Ngawan ton ti agpaaramid kada tayo. At dalatamot abarok. Anya kataawanan. Imposible Ket nabayag nga ti agat-gatang iti aramid ko. Day tamat ngamin timbaga ni Manong Jod. Kasano ko mga muna nga Apay, nakasauna ayan iti tao nga agpapaaramid ka data. Nay, apayon, saan mo tan alamisaan? No di kat dulang tay naramid mo. Nagababa mo tisaka na. Kamalimot ti pan nakaputid na, nanang. Alangan asilpuak, den alpasan na naputid. Ay, nabartag ka man nga tan anang rukod. Iso akasta, kamalimanon. Ay, naalas akitaan. Nagababa tisaka na. Ababamat nagpaison tisaka ti lamisaan. Pati day tatugaw. Naingpisen ti tabla. Madi ti pan nakakitikit na. Nagkamaling amin ti damo akitikit kaw. Iso akinatam kaw. Ngam, imingpis matan. Agrirelakit din ni Nicole no makita na daytay naramid mo. Adda ka magayam, Nicole. Awan ita ni Jode. Nalpas na nga tantim paaramid ko, manang. Malahin ta kitaan di tasyap na. Kitaam no mayat matlaang. Intaman nga rod, manang. Adda pa'y ipaaramid ko. Numayat matlaang ti panangaramid na iti impaaramid ko. Ay, pasensya amon. No saan anapintas ti inaramid na ading ko. Ah? Apay asaan anapintas ako na, manang? Mala, inta di tasyap. Tapno makitam ti bagbaga. Adda ka magayam dito'y siyap mon, barok. Ni, kadwa matgayam ni Manang Nicole, nanang. Ayan nga'y timpaaramid ko. Daytoy ka din timpaaramid ko. Pasensya kayon. Tababa matan ti saka ti lamisaan. Awan matan ti kayo, naputid matan. Mangin insulto ka di? Ah? Gapo ka di tapandak kami atat tao? Iso apandak matisa ka ti lamisaan? Nagalas mati aramid mon? Saan mat, manang? No adapay kayo iji balayaw. Ikandak, ta sukataklangan ti saka ti lamisaan, manang. Pati day ta pagsanggiran ti tugaw. Apay ang naging pismutan. Napuskol mo ti tablang intad ko. Sino katam ka di iti naingpis, ah? Nagkamali lang ti panangkitikit kaw, iso akinatam kaw. Saan ko asinukatan, manang? Diyak kayat day ta inaramid mo. Sukatam dagi ti tabla. Anya ngay itatipang sukat mo iti tabla ni Nicole. Ay, kapilitan nga iparagadik ti kakaisuna akayo tayo, nanang. Kapilitan nga ingkapay mangalay ti permit tapno maiparagadim. Sapay nagrigat ti mangalay ti permit. Ado ti pagdalanan na. Ano kun kunak ngamin nga ingkapay agpaisuro analaing kin ni pare Alex. Ngam di mo mat kaya? Masapol ka di pa'y ngay agpaisuraw kat amok mait. Kunam nga amom, ngam kanayon mat nga agkamali ti rukod mo. Saan taon, no may paragadik ti kayaw. Sa anak ton ngagkamali pa, nanang. Saan kanumot nga inala ni Nicole ti impaaramid na alamisaan kan tugaw kan ni Jude. Apay adi na inala ket order na madimat Ay, jakam mo Dayta mo tinangag ko asaritaan da di tasango ti tiyangge. No order na rumbang alain na. Damagag tuman ka ni Nicole. No apay adi na inala ti order na. Amangan no saan anasurot ti kayat ni Nicole. Iso adi na inala. Ay, nalabi ta kasta. Damagag tukan kwa na. Into nagkita kami. Imbag ta nasabat ka, ading ko. Apay ka di, manang. Adda ka di masapol mo kanya. Nadamag ko ngamin. Asaan mo kano nga inala ti order mo alamisaan kan tugaw kan ni Jude. Apay aya. Kasano? Saan mat anatungpal tinagtulagan mi? Akas kuma iti aramid ni Manong Alex. Nga adda na ikitikit asinansabong iti sanggeran ti tugaw. Ngam iming pisla ang titablak.
Kat tilamisaan. Ababamot ti saka na. Gapo nga tatapanda ka ka. Iso apandak mo ti lamisaan. Masurunak. Iso asaan kun nga inala. Impasukat mo kuman at isa ka tilamisaan. Awan ka no ti tabla na manang. Imbagak asukatan na laangan ti tablak. Ta iparamid ko laangan kin ni Manong Alex. Nalpasan ti imparagatim. Sayang no kamalimanen ti panagrukod mo. Sapay nangina mo ti tabla. Mapanak sa ijay ni Tata Alex, nanang. Anya ti aramidem ijay. Agobserbarak man. Tabarang adda maadal ko kenkwana. Tapno sana masayang ti tabla ko nayo. No idi kumapay anapan ka. Nalaing ka kumaita, nanak ko. Ewan nga rod, nanang. Ita, at dakat sukatak atablan ni Manang Nicole. Nasaysaya at matlaang ti agpaisuro tapno lumaing. Ad daasaan ang makasursuro ti agin lalaing. Pudno day tananang. Nagin lalaingak. Isong addan sukatak ita. Ni, si kamot Manong. Adda ka di masapol mo? Kita lang man ti pamayan niyo di tar aramidan niyo a furniture ating ko. Imay mat itay ni Manang Nicole, Manong. Masuron kanyak. Tadi na dahil ko ti tabla nga ipaaramid na kumakanyak alamisahan kan tugaw. Kasta akmat edi Manong. Kanayon akam mali ti aramid ko. Hangam edi insuronak ni Tatang. Mayat maten. Saan akong ngagkamali. Hawin, ading ko. Mamati ak. Ti agin lalaing. Ad-adda saan alumaing. Tanakurang ti amuna. Ha? Naging lalaing ka di Manong? Hawin nga rod. Iso nga ita. Sukatak ti kayo ni Manang Nicole. No sana kumanagin lalaing. Diawan ko mautang ko. Nalalaing kit din day jay ngobing ng itisak nanang. Nalaing ata nagpaisuro kin ni Tatang na. No hindi pa'y kumama ta nagpaisuro ak. Awan ko mautang ko ita akayo nanang. Nasaya at mo ta nakaamiris ka nanak ko. Saan kat ajay agin lalaing ka? O nanang, amukaw. Nasaysaya at matlaang ti agpaisuro, tamanayunan pa'y ti laing mo. Ngam ti agin lalaing akam malimot dagiti aramid mo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isang sagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.